Donc ça veut dire quoi? Attends, tu suis jusqu'à se reproduire, c'est-à-dire à rester en vie. Donc vous voyez, c'est une connaissance. Ça fait l'antique. C'est tout bête, hein. Mais voilà, ça vous permet de comprendre le sujet. Attends. La perception de connaissance, en un sens qui soit pas scientifique, une connaissance pratique, digitale. Non, il a dit sa peau en plus. Une autre question, en dehors de l'intelligence scientifique, la perception, ça peut être une connaissance non, non scientifique comme instinct, mais aussi comme intuition pour l'être humain. Dans quel cas, nos perceptions non scientifiques nous permettent quand même de d'accéder à certaines vérités. Certains ont noté dans leur brouillon le chapitre sur l'art. Ah, j'ai pas marqué l'art. Il nous dit que l'artiste, c'est celui qui n'a pas la même voix. C'est qui ça qui dit ça? T'écris quoi? J'imagine, si, avec la musique derrière. Vas-y. Qui tranche avec la perception, non, dans la tête, avec la perception utilitaire pour faire des formes de l'art vise la vérité, deux arguments, extrait de ses ouvrages, c'est tout. Du même philosophe. L'art, c'est un exemple qui sert de leçon, et l'art, il a une fonction contemplative également. Une perception inutile parce que désintéressée, contemplative, mais qui nous apprend à connaître certaines choses sur le monde. Elle est bête. Elle est bête. Eh ben voilà, vous avez votre merde, troisième partie. Elisa. La perception, c'est une connaissance non scientifique. Vous voyez, il y a le débat perception et science, les deux parties, mais après, il faut renouveler la définition de la notion de connaissance. In the ocean, a change in the weather. I was praying that you and me might end up together. It's like a wishing for rain as I stand in the desert, but I'm holding you closer than most, 'cause you are my heaven. Don't wanna waste the weekend. If you don't love me, pretend. A few more hours, then it's time to go. And as my train rolls down the east coast, I wonder how you keep warm. It's too late to cry, too broken to move on. And still I can't let you be. Most nights I hardly sleep. Don't take what you don't need from me. Just a drop in the ocean, a change in the weather. I was praying that you and me might end up together. It's like wishing for rain as I stand in the desert, but I'm holding you closer than most, 'cause you are my heaven. Never counting the regrets. By the grace of God, I do not rest at all. In New England, as the leaves change, last excuse that I'll claim, I was a boy who loved a woman like a little girl. Still, I can't let you leave. Most nights I hardly sleep. Don't take what you don't need. Hello? Seven, if this is you, you'll be okay. I love you, Stefan. Hold on to that.